Para han mga kadaragan-an yana, ayaw niyo pagsuga an akon gin-agian nga bata pa la, kitai niyo, may-ada na pakwan nga gindidinara han sulod han akon tiyan. Kay urag an akon ginpakadali, urag an akon inuna. Kay agasi ko mauubusan na kin mga kalalakin-an, pero mali mangay-an ak. Agasi ko asya an solusyon han amon kakurian han pag-aasawa. Dugang naghimakuri an amon kinabuhi. Sanglit yana, pamati kam han mga sagdon han iyo nanay, kon di kam gintutuyangan paglalaag, ayaw kamo kaaringit, ayaw kamo pag-iisog, kay para it aton kinabuwason, para it aton kaupayan. Kitai niyo ak, yada ginmamakuri. Imbis ginpapaeskwela ak nira nanay ngan tatay, wara kay urag an akon ginpakadali. Sanglit kamo, mintras aada pa niyo mga kag-anak, pamatian niyo, pamati kam han ira sagdon, ngan pangeskwela kamo hin maupay, ayaw kam pagsusog ha akon, nga urag an akon pinakadara. Sanglit kamo, upayan niyo pangeskwela kay para hit sunod may-ada niyo maupay nga kabubuwason, may niyo mahahatag nga maupay nga kinabuhi han iyo mga anak. Kay an akon kinabuhi, pagbabasol gud man talaga an akon ginhihimo yana, kaya pasensya na nanay ngan tatay. Ayaw la kam pagpakadara han iristorya han mga kalalakin-an, kay an iba, buwa iton.